la pupille s'est détachée. Elle est perdue, tombée. Elle a roulé près de la pierre à évier, écrasée sous les espadrilles de Maria. Elle y est encore, collée à la semelle. N'empêche, avec ses béances de cartilage, il continue à s'avancer dans le noir. Il vient enfin de trouver à qui parler. Avec ses dents de reste et sa gueule d'émacier, il va enfin pouvoir soliloquer, raconter la partie qui s'est jouée dans l'après-midi, déblatérer son hébétude au cercle des derniers chats venus sentir ce rogaton de tête.